Tolmini matkarajal. Kümnes neljane käib siin parklast tasuta shuttle bussega. Meil on kell juba viis läbi, nii et sinna jõuan. Parklast number 2 on siis 15 minutit jalutada. Aga 5 minutit treenandist. Älä loobi kive, Kaspar. Helises muusika. Ei tõrgul põle jalutada. Mägedesse. Entusiasmi järjekorras. Maks me on mis siis? Seal vist. Kaks pool kilti, siis ring. Tädi oskas meil eesti keeles aitäh öelda ja puha. Ja umbes 2 tundi ja kohad ja värgid särgid. Viisma kohta ütles, et võib-olla tuleb, aga tavaliselt käib pooti. Oota kuskil kivi all ja läheb üle. Saab juua. Siin saab juua. See on Otaalika esimormel. Vihma on ilmi juba ja mülistab ka. No vihma ei ole, aga mülistab. Nüüd me läheme siis vastavalt kaardile kolmandasse punkti. Ah, see on see termaal või kohta. Jah.
Saatest läbi. Saatest läbi ja siis võid siia. Vihmaketta. Siinä meie alla otsa on karu pea. Ja siin on vaatav platform. Nii, panin vahepeal statiiv ära, kuna tuli taiega äike ja vihm. Aga nüüd oleme siis Devil Spritsi peal. Äikest lööb. Teised on seal varjunud. Ja siin on siis see sild. Kaamera alla ei kuku. Jõhkavad kõrge. Käisime meil seda rada seal all. Siit on ka. Nii ja seal all on. Ei saa olla vaatav platvorm, kus me käisime. Silla peal vihmavarjusega peab sedasi liikuma. Sealt üleval siis tulime.